Þetta var, ég þurfti nú að fletta því upp, þetta var 16. júní Já. 2008 sem sagt, og ég man að voru búin að vera einhverjar pælingar hvort við ætluðum að fara á 17. júní skemmtun og Sauðárkróki og eitthvað og okkur langaði, okkur krökkunum svolítið sko. Þarna ég hvað 12 á 13. ári. Já, hér á 13. ári og ég og systir mín við erum búin að vera út í Fjárhúsum að stinga út tað þarna morguninn og það er svona norðansperringur innan dag eins og stundum er hérna og systir mín hafði farið eitthvað eins og undan mér heim í mat og ég kem hann eftir og þá var hún búin að hleypa tíkin okkar út sem áttu þá hundur sem átti að vera minkatík en var hrætt við byssur þannig að hún var það nú ekki, hún var bara svona gælu dýr og ég man að ég er að koma upp túnið heima og ég sé hana svona alveg vera hnussandi út í loftið og sem var nú mjög rólegur hundur sko, það var ekki venjulega sem hún lét svona sko og svo rýkur hún sem sagt út að girðingu út í varp og og ég hugsaði með mig ég ætti nú að fara að sækja hana því hún mætti ekki vera ángra fuglinn þó að veri komin þetta 6. júní þá voru ennþá einhverju fuglar eftir þannig ég fer á eftir henni út að girðingu þar sem hún er geltandi og ætla að reyna að kalla í hana en eins og svona minkavendar eru stundu þá hlusta þeir nú mismikið hvort sem það er agaleysi eða hvað allavega en svo kleipur hún reyndar á spretti á móti mér og hleypur fram hjá mér og fer undir girðinguna undir hliðið og út í varp þannig ég fer á eftir henni þangað og já það má kannski koma fram að ég var nýlega fann að nota gleraugu á þessum tíma en ég þoldi ekki þessi gleraugu þannig að ég var ekkert með gleraugun nema svona í skóla og eitthvað og þarna ég nú búin að taka eftir í að það er eitthvað sunnan í múlanum sem ekki, eða hæðinni sem er ekki venjulega og hafði fyrst hugsað hvort þetta væri hrossin komin en hugsað það geti ekki verið, þá væri þau fleiri. Þannig að ég held að það væri bara eitthvað rusl sem þau komið sérst meðan norðanáttinni. Og ég fer þarna á eftir henni og er raunin sett svona hausinn undir mig á móti vindinum og mikið bara svona horfa niður eitthvað en lít svo upp þarna til að athuga með hvar hundurinn er og þá sé ég þetta hvíta rusl hreyfa sig og sé svona, og þetta er svolítið í móða því ég er ekki með gleraugun, sé svona samt að ég greini augu og svart trýni og hugsa strax, shit, þetta er ísbjörn og verður náttúrulega alveg svakalega hrædd, bregður rosalega og bara snýjum leið við og hleyp alveg hvað ég get og ég man ég var skítrædd hvort þann kæmu eftir mér sko og ekki fyrir en ég fer yfir girðinguna sem ég þora að líta við og þá hefur hann nú ekki hreyft sig en hundurinn er þarna í kringum hann alveg brjálaður geltandi en hann varla lítur við honum eiginlega ísbjörnin og ég hleyp síðasta spottan heim og alveg brest í grát þarna í hurðinni segja mömmu að það sé ísbjörn út í varpi og ég man hún sér eitthvað, ha? Ertu viss? Og þá verði ég eitthvað svona, já, ég held það og við förum saman út á hlað eða man ekki hvort mamma fór bara, ég er greinjandi held ég og mamma fer út og sér að þetta er vissulega ísbjörn og hringir þarna í lögregluna til að láta vita og við erum með grænlenskan verknum á þessum tíma sem að fer út og svo þegar við komum út aftur þá er hann farin út í varp að sækja hundinn sem að hleypur öskrandi hennar og gjammandi í kringum ísbjörnin sem er nú aðeins farin að rölta niður að hópi sem við köllum niður að vatni og hann skríður að hundinum og grípur í hann og hleypur með hann heim og ég man mamma hún er brjáluð heim á hlaði yfir hann hafi farið hann út eftir en hann náði hundinn og kom með hann heim og hann var settur inn og já og finnaði hann hafði aldrei séð ísbjörn áður sko, ekki fyrir hann þarna grænlendingurinn sko en já en blessunlega var þetta mjög rólegur björn og ég held þarna röltir hann niður að vatninu hvort hann leggst þar í skjóli einhvers staðar ég man það ekki en þarna fer náttúrulega stað svona skondin atburðarás og ég man bara stuttu seinna hringir held ég blaðamaður Feykis og er búin að frétta þetta
og þá var það þannig að mamma hefði hringt í pabba sem sat inn á sjoppu á N1 eða sem ég var ábær þá og hann hefur örugglega kváð eitthvað, ísbjörn í símann, skilur, einhver gripi það og þar fór þetta á stað, skilur, hringir sér blaðamaður. En pabbi kemur bara heim strax, held ég, og já, ég man ekki fljótlega lögreglan kom inn og okkur satt að læsa að okkur og svolítið, sem mann fannst svolítið skondið, sko. Og ég man að við vorum alveg, það er ekki hægt að læsa út í hurðinni, bílaði lásinn aldrei læst hérna. En já, og það koma skyttur, 3, minni mig, ég man nú ekki mikið eftir þessu eins og ég segi, ég held ég hef ekki spáð svo í þessu, þannig lagað. En við allavega hérna næstu, ég man ekki hvort 1 eða 2 nætur og lánum við herbergin okkar, hérna skyttum og lögreglumönnum og hverjir þetta eru, þetta er einhverjir, þetta er svolítið af fólki sem er sko bara hérna einhverja daga með að þangað til hann er skotinn, af því það náttúrulega verður svo ákveðið að þeir reyna að bjarga honum eða þannig, deyfa hann og flytja hann og þá þarf að bíða eftir svona forláta búri hérna sem var flogið í einkaflugi frá Danmörku sem að hérna öllum blöskraði nú þegar svo kom að hefði nú alveg verið hægt að slá einhverju saman úr einhverjum fjölum sem voru til sko. Það var einhver hálffúinn timbukassi þetta búr og eins hérna var flogið með dýralækni frá hérna Kaupmannahöfn sem var hérna í dýragarðinum þar held ég og ég man ekki hvort hann hafði komið að því að deyfa einhverja birni, hvort það var bara í dýragarði eða eitthvað en þar kom í ljós sko mikill misskilningur að hérna hvort að fólkið á staðnum, lögreglan og þessar skyttur og allir höfðu ímyndað sér að hann myndi læðast að ísbirninum og deyfa hann þannig sko, það þurfti að vera eitthvað mjög stutt færi, ég man ekki bara 20 metrar eða eitthvað, ég man ekki hvað, það var mjög stutt frá honum sem það þurfti að vera til að geta skotið pílunni í hann. En það var mikill misskilningur, hann ætlaði alls ekki að fara að leika pulsu, sagði hann, fyrir einhvern ísbjörn sko, hann ætlaði bara að vera inn í bíl og gera þetta þannig. Og þar vandaðist náttúrulega málið með að þá að komast að honum, því að við voru slóð út í Múla en þennan dag þar sem á að fara í að deyfa hann sko, búrið er komið og dýralæknirinn er kominn og að þá er hann kominn norður fyrir þetta hóp, hann er mjög norðarlega í Múlanum, frekar nálægt sjónum og liggur þar í skjóli, það er ennþá norðan strekkingur og mér minnir, hvernig var þetta? Það var gert eitthvað plan sko, hvort að Jói frændi var með dýralæknin í bílnum og átti að fara, ég held þeir alltaf að taka bara slóðina út eftir og svo er einhver annar bíll einhver staðar með einhverju skyttum, þetta átti að vera eitthvað svona til þess að tryggja að það myndi ekki missast út í sjó, ísbjörnin. Allavega, það fer svo að bíllinn sem að dýralæknirinn er í, sem ætlar að deyfa hann með þessari pílu, að ísbjörnin verður miklu fyrr var við þann bíl en hinn bílinn, sko, þannig að hann tekur á rás, en samt ekki hratt, eða miðað við hvað maður hefur heyrt að ísbjörnin hlaupa hratt, það var greinilega mjög máttfarinn. Hann fer út í vatnið, hann stingur sér til sunds og fer út í vatnið og ætlar að synda yfir. Og þá brunar Jói tilbaka og yfir til ömmu og út á mölina til að vera viðbúin þegar hann kemur í land þar. En hann verður var við það náttúrulega og snýr við og syndir tilbaka og þar hleypur hann svo upp á Múlan og þar er þá hinn bíllinn með þessari skyttu sko, sem átt að tryggja að myndi ekki missast er þá þeim megin og fer á eftir honum og ísbjörnin hleypur yfir Múlan og niður hinum megin og er komin á fjörukambinn og þarna er sko bara mjór fjörukambur milli vatns og sjávar og ísbjörnin er komin þangað og þá man ég að við vorum að fylgjast með þessu heima frá skúr að maður sér að skyttu fara á hnén og ber svona við loftið og skýtur hann þá þar sem hann er á leiðinni í sjóinn og til að missa hann ekki út í sjó að því maður myndi ekki vita hvar hann kæmi þá kannski í land aftur já og
þannig að þar með lauk því ævintýri. En hérna... Eru þið eftirmál eftir þetta af fólki sem var ósátt við að dýri verið fellt? Já, það var náttúrulega svakalegt hafari í kringu það allt saman. Já, hvernig var það? Hvernig kom það til ykkar? Við í sjálfu sér kannski urðum ekki mikið verið við það eitthvað persónulega nema bara við lásum þetta í fjölmiðlum. Já. Og þarna var búið að ákveða að það yrði ekki nafngreint hver hefði skotið björninn að því að sá sem skaut björninn 2 vikum fyrr eða viku fyrr eða hvað það var. Honum hafði borist líflátshótanir og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að ég fekk aldrei að vita það fyrir en bara löngu seinna hver það hafði verið. Það var bara ekki talað um það, hver hefði skotið björninn. Og já. Þannig að þið hafið ekki verið, ekki neitt á ykkur beint? Nei, alls ekki. Nei. En ég man svo sem eftir því að hafa heyrt hina hliðina á þeim sem höfðu skilning á þessu að hvað þetta fólk myndi nú segja ef þetta hefði verið þeirra börn sem hefðu verið út að leika rétt hjá eða komið að þessu skiluru. Og ég held ég hafi í rauninni þegar ég átti mig á þetta ísbjörn, ég nú ekki nema held ég 60 metra frá honum eða eitthvað, við komum mjög nálægt honum. En já. Og minnist þess sjálf og ennþá í rauninni hugsa maður stundum ef maður gengur í myrkri svona, veist, ef það kemur nú ísbjörn og svo reynir maður að nei, það er nú enga líkur á því en það geti samt gerst. En já. Man lengi vel á eftir allavega sem var ég alltaf með hund með mér ef ég þurfti að fara út í myrkri. En svo náttúrulega var maður alveg að míga á sig og hann svo náttúrulega geltaði stundum að einhverju sem svo er ekki neitt þá mikið sér hræðslu yfir því en já. En þetta var náttúrulega eins og kom í ljós svo já, mjög máttfarið ísbjörn sem var þarna og mann var alveg hárlaus undir bónum eða þar að þau nuddast svo í sundinu og eins sáu þau til hans meðan var verið að bíða eftir allt þetta klárt í að reyna að deyfa hann sáu þau að hann greip æðakollu en mist hana. Já. Þið merksum hvað hann var rosalega máttfarinn Þó þau séu snöggir og geti í góðu formi geti verið snöggir að hlaupa þá hefði hann sennilega ekki verið fær að hlaupa þig uppi þarna. Nei, ekki þess. Nei, hann hefði ekki verið það held ég alveg klálega ekki. Hann var bara of þreyttur greið. En Þetta er heilmikil upplifun. Þetta er lífsreynsla. Já, það var það. Og mér fannst svakalega maður var tekinn í viðtal eitthvað í sjónvarpinu og mann fannst þetta svakalega og ég mann var alltaf að reyna að vera nú að segja nú ekkert óskynsamlegt og svona og svo örugglega maður horfa á þessu viðtal núna mér varst mjög skrítið að horfa á þessu viðtal tala svona eins og gamall maður í þessum viðtölum og mann systir mín þegar ég var alltaf einhver að fá að taka viðtalið með ég var að finna með eitthvað utan í mig það var kalt úti, þetta var úti og grípi einhverja peysu yfir mig og systir mín alveg allir fara í þessu viðtal ég var nú myrkfælin fyrir og það lagaðist ekki við þetta en nei, minnst þetta ekki það ekki að áhrif á mig annað en svo maður undrar sig á því kannski hvað ég komu ört þarna í rauninni eftir komu þarna alveg bara líka árlega einhver ára eftir og það kom í ljós þarna skilur að Grænlendingar höfðu engan áhuga á að fá björninn tilbaka af því að þeir náttúrulega eins og við erum svona eyja og þetta getur borið með sér einhverja sjúkdóma eru þeir hræddir þegar þetta kemur svona tilbaka og þannig að þeir höfðu engan áhuga að fá hann ísbjörn aftur og engan ísbjörn sem villist í burtu. Já, nóg með sína ísbjörn. Já, akkurat.